пекки хальччен пулманччӗ-ха, паянхи хӑна пирӗн темшӗн кая юлать. Тӗлӗнмелле. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, Августа тархасшӑн каҫар сирӗн программӑна эпӗ пан вӑхӑтра килменшӗн. Ку, паллах, илемлӗ чечексем чи хитре юрӑҫ валли, сире валли. Ну, Данила Ленский, иртсе лар-ха апла пулсассӑн. Эпӗ каларӑм ӗнтӗ, кун пекки нихҫан та пулман тесе. Мӗнле калас та, ҫамрӑк юрӑҫсем ҫӑлтӑрсем пулса каяҫҫӗ те, вара вӗсем передачӑна хӑйсене чӗнсессӗн те кая юлса килеҫҫӗ. Е вӗсен концерт, е хӗрсем тытса чарнӑ пуль-ха кӗтессӗре. Данила, ну эс пӑхатӑп та пӑхале хашкапа ернӗ хӑй. Ҫтан капла чупса килтӗн, кала-ха? Эпӗ паян килтен килтӗм, анчах та хулара пробкӑсем. Вот август эс каларӑн те ҫӑлтӑрсем тетӗн. Эпир пока ҫӑлтӑрсем мар, эпир пӗчӗк ҫӑлтӑрсем. А эсир вара пысӑк ҫӑлтӑр. Ҫавӑнпа та эпир питӗ хавас ҫак программӑра сирӗнпе ҫак ҫакӑнта лармашкӑн. Ну, Данила вара чӑнах та питӗ маттур, хитре калаҫма пултарать, хӗрарӑмсене юрама та пултарать, букечӗпе килчӗ. Халь еплерех мана ырласа сӑмахсем каларӗ. Эпӗ холостой. Ӑнлантӑм. Данила, тӑхта-ха, ман вӗт-ха ҫынсемпе мӗнле калас та ӗнтӗ, передачӑна пуҫламалла пирӗн. Лар-ха йӗркеллӗ. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юлташӑмӑрсем. Унчченхи пекех, яланхи пекех, сирӗнпе пӗрле каҫхи тӗлпулу тата Августа Уляндина. Ҫам пеке пуҫларӑмӑр-и? Пуҫларӑмӑр. Паянхи хӑна пирӗн Данила Ленский, ҫамрӑк юрӑҫ тата пӗрле пулари шоу программӑн ертӳҫи тата авторӗ. Данила, салам пултӑр тепӗр хут. Салам пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, салам пултӑр, Августа. Данила, урамра мӗнле унта ҫанталӑк пирӗн? Урамра питӗ лайӑх ҫанталӑк, ҫуркунне, чунра та ҫавӑн пек ҫуркунне, пурӑнас килет, савӑнас килет, юрлас килет, пурне те лайӑх туйӑмсем парнелес килет. Данила, сан ҫине пӑхатӑп та эсӗ те ху ҫуркунне пекех ҫиҫсе тӑратӑн. Сан яланах кӑмӑл уҫӑ курӑнать, яланах эс кулса савӑнса кӑна ҫӳретӗн. А сан ҫине тата питӗ пӑхма илемлӗ. Мӗншӗн хӑнана чӗнес терӗм. Эсӗ питӗ интереслӗ, креативлӑ ҫамрӑк каччӑ. Ну, терӗм, кунпа паян калаҫса пӑхас пулать, вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлес пулать. Данила, кала-ха, ҫакнашкал хитре тумсене сана кам ҫӗлесе парать? Санӑн, мӗнле калас та, сцена ҫине тухмалли имиджа кам хатӗрлет? Ху е кам та пулин пулӑшать, ҫавтан пуҫлӑпӑр. Паллах, пулӑшакансем ман питӗ нумай, анчах та имиджа, эскизсене эпӗ хамӑн юрӑсемпе, хамӑн чуна ӑнланса эскизсене хамах тӑватӑп. А вара ҫӗлеҫҫӗ ҫав костюмсене манӑн, паллах, швеясем, портнойсем. Вӑл Алина ятлӑ, унпа эпир нумай ҫул ӗҫлетпӗр, вӑл мана ӑнланса ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ӑна питӗ пысӑк тавтапуҫ. Мӗншӗн тесессӗн сцен, костюм, паллах, вӑл иккӗмӗш вырӑнта. Малтан юрри лайӑх пулмалла, кайран костюм имиджӗ лайӑх пулмалла. Вара сана халӑх ӑнланса хытӑ алӑ ҫупать. Хытӑ ҫупать, ну юрӗ. Тата прическине сана анне кам шутласа кӑларнӑ? Эп сан ҫине пӑхатӑп та ытти артистсем хушшинче эсӗ ак ҫапла ой, прямо уйрӑлса тӑратӑн питӗ вӑйлӑ. Прическисене мана Марина, ман топ-стилист тӑвать. Яланах айта-ха кун пек тӑватпӑр тет. Кайран вара тепринче килетӗп те, айта-ха кун пек тӑватӑп тет. Эп вара унпа яланах килӗшетӗп. Мана унӑн кӑмӑлӗсем, унӑн энергетики, унӑн туйӑмӗсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ унпа килӗшетӗп яланах. Ну, чӑнах та питӗ маттур апла пулсан. Данила, юрать-ха сан ҫӳҫӳ вӑрӑм мар. Енчен те ман пек вӑрӑм пулнӑ пулсассӑн, эп пӗр эрнинче касаттӑмччӗ, тепӗр эрнинче вӑл ӳссе лармасть вӗт-ха вӑл ман ҫӳҫ. Эстрадӑра миҫе ҫул? Эстрадӑра эпӗ кӑҫал 5 ҫул. 5 5 ҫул. Те нумай, те сахал, но 5 ҫул. Мӗншӗн чӑваш юррисене юрладӑн? Мӗншӗн чӑваш юррисене юрлатӑп? Мӗншӗн тесессӗн эпӗ чӑваш эстрадине ман кӗрес килнӗ, чӑваш, чӑваш юрӑсене юрлас килнӗ. Анчах та эп чӑваш юрӑсене кӑна юрламастӑп, эпӗ вырӑс юрӑсене те юрлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн концертсене хӑвӑрах пӗлетӗр, чӑваш халӑхӗ те килет, вырӑс халӑхӗ те килет. Ҫавӑнпа та чӑвашла, вырӑсла юрлатпӑр. Ну, артистӑн чӑнах та ӗнтӗ, мӗнле калас та, пӗр чӗлхе ҫинче ҫеҫ юрласассӑн ниме те тӑмасть вӑл. Пирӗн вӗт-ха чӑнах та тӗрлӗ чӗлхесемпе юрлас пулать. Анчах та эпӗ пӗлетӗп, эс вӗт-ха хулара ҫуралса ӳснӗ каччӑ. Чӑвашла мана та сутса ярать. Чӑннипех каласассӑн эпӗ 5 ҫул каялла чӑваш эстрадине кӗриччен чӑвашла пӗр сӑмах та пӗлмен. Пӗлнин те 5 сӑмах. Унта укҫа, лайӑх, мӗнле пурӑнатӑн, ҫавӑн пек сӑмахсене пӗлнӗ. Анчах та ҫакӑн пек лайӑх калаҫма пӗлмен. Вара ҫул кала пӗлмен. Юрӑ пулӑшрӗ. Чӑваш юрри? Юрри те пулӑшрӗ, халӑхӗ юлташсем те пулӑшрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ чӑваш эстрада артисчӗсемпе яланах туслӑ пурӑннӑ. Ҫавсем мана вӗрентсе, айта-ха, вӗрен Ленский тесе вӗрентрӗҫ. Кала-ха, чӑваш эстрадине кӗрсе кайма йывӑр е ҫӑмӑл? Эс мӗнле унта ҫапла хутшӑнса кӗрсе кайса ҫапла ҫӑлтӑр пулса тӑтӑн? Ман шутпа, чӑваш эстрадине кӗме йывӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӑл шоу-бизнес. Унта... Пирӗн вара Чӑваш Республикинче шоу-бизнес пур-им? Пур. Вӑл пуҫланнӑ-и? Ну, мӗнле пуҫланма? Вара эпир концертсене ҫӳретпӗр, пире уншӑн укҫа параҫҫӗ, паллах, ҫав кун пек. Ну, укҫа параҫҫӗ, апла пулсассӑн, мӗнле калас-та, чӑваш эстрадинче укҫа ӗҫлесе илме ҫӑмӑл е йывӑр? Паллах, чӑваш эстрадинче пӗтӗм ӗҫре пекех укҫа ӗҫлесе илме йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫлемелле, хӑвна кӑтартмалла яланах, выртмалла мар кӑнтӑрлаччен, яланах ӗҫлемелле, яланах ӗҫчен пулмалла. Ӑнлантӑм. Ӗҫченсӗр пуҫне тата талант та кирлӗ-ха пирӗн. Талант кирлӗ, туслӑх, шӑтӑксем кирлӗ, ӑҫтан кӗмелле унта? Данил, айта-ха пӗр самант сана курар экран ҫинче мӗнскер эсӗ пире паян юрласа кӑтартатӑн? Паллах, халӗ эпӗ сире пӗрремӗш хамӑн юрӑна кӑтартасшӑн. Эпир Полина Борисовӑпа юрлатпӑр. Ҫак юра пире Наталья Головина ҫырса панӑ. Юрать апла, тархасшӑн. Данила Ленский! Данила, эсӗ вара ӑҫта вӗренсе тухнӑ, ӑҫта пӗлӳ илнӗ? Эсӗ артист пулма вӗреннӗ, юрӑҫ пулма вӗреннӗ. Пирӗн вӗт-ха эстрадӑра нумайӑшӗ вӗренмесӗрех юрлама юрлаҫҫӗ. Ну, анчах та эп никама та айӑпламастӑп. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн сас пур пулсассӑн, енчен те талант пур пулсассӑн, мӗншӗн юрламалла мар-ха? Ну, кала-ха апла тӗрӗссине, вӑрттӑнлӑхне уҫса пар. Но малтанӗпе Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑн институтӗнче вӗреннӗ пирӗн хулара. Унта 5 ҫул вӗреннӗ. Виҫҫӗмӗш курсран унта вокала ҫӳренӗ. Эс унта вара кам пулма вӗреннӗ? Ман специальность менеджер социально-культурной деятельности ятлӑ. Ай, турух, ытла та интереслӗ илтӗнет. Вара эс унта кам пулса ӗҫлеме пултарнӑ-ха? Продюсер паллах, организатор, мероприятисене тӑвакан, ертӳҫи, телевиденинче ӗҫлеме пултаратӑп. Чӑнах та, апла эсӗ вара халь санӑн мӗнле калас та юрланисӗр пуҫне эсӗ тата мӗн туса ҫӳретӗн пирӗн Чӑваш Республикинче, пирӗн Шупашкарта? Августа эпӗ туйсем, юбилейсем тата уйрӑлу каҫӗсем, вырӑсла каласассӑн разводсем ирттеретӗп. Мӗскер? Ну, паллах, шӳтлетӗп ӗнтӗ, шӳтлетӗп. Ну, разводсем терӗн тесе уйрӑлу каҫсем. Тӗлӗнсех карӑм, ачен ун пекки те кирлӗ пулӗ? Кирлӗ пулать пуль тепӗртакран. Аха, мӗншӗн тесен вӗт-ха чӗре ыратать кашнин та ведь. Эсӗ вара мӗн лӑплантарса ҫӳрекенни пулатӑн-им? Эпӗ савӑнтараканни пулатӑп, паллах. Лӑплантарса, савӑнтарса. Тепӗр самант курар пулӗ. Мӗнле юрӑ лартӑпӑр? Тепӗр юрӑ, вӑл иккӗмӗш юрӑ ӗнтӗ ман творчествӑра пулнӑ. Вӑл «Эп сана кӑна курасшӑн» ятлӑ. Ӑна Сергей Марков ҫырнӑ. Алӑсем ӑҫта сирӗн? Шухӑшра та, ӗмӗтре те сан сӑну тухать ума. Яланах хӗвеллӗ пек эсӗ ҫутататӑн чунӑма. Эп сана кӑна курасшӑн, тунсӑхланӑ питӗ каҫ. Килсанни чечек парнелӗ, чечекпе пӗрле чуна. Чечек тултӑр пӗр эмелех, ҫут ӗмӗрлӗх сана. Алӑсем! Эс ман пурнӑҫӑм, кун-ҫулӑм, санпа ҫеҫ тӗнче хитре. Чунра ҫунать вут-ҫулӑм, чарӑнми сикет чӗре. Эп сана кӑна курасшӑн, тунсӑхланӑ питӗ каҫ. Килсанни чечек парнеле, чечекпе пӗрле чуна. Чечек пултӑр эрнелех, ҫут ӗмӗрлӗх сана. Алӑ ҫупмалли самант. Ӑҫтан кӑна пулсан та эсӗ манӑн асӑмра. Куҫ хупсан та, куҫ уҫсан та эп куратӑп сан сӑнах. Эп сана кӑна курасшӑн, тунсӑхланӑ питӗ каҫ. Килсанни чечек парнеле, чечекпе пӗрле чуна. Чечек пултӑр пӗр эрнелӗх, чун ӗмӗрлӗх сана. А ку енчисем алӑ ҫупаҫҫӗ. Халь эсир, халь пурте пӗрле. Эп сана кӑна курасшӑн, тунсӑхланӑ питӗ каҫ. Килсанни чечек парнеле, чечекпе пӗрле чуна. Чечек пултӑр пӗр эрнелӗх, ҫут ӗмӗрлӗх сана. Тепӗр хут. Эп сана кӑна курасшӑн, тунсӑхланӑ питӗ каҫ. Килсанни чечек парнеле, чечекпе пӗрле чуна. Чечек пултӑр пӗр эрнелӗх, ҫут ӗмӗрлӗх сана. Молодцы! Хальхинче юрлатӑп ҫам пек юрӑсем, ташламалли юрӑсем, анчах та ман халь тепӗртакран халӑх юрӑсем юрлас килет, но современный жанрда. Мӗншӗн хайсӑр пурте халӑх юррине куҫса кар, ӑнланмастӑп. Пурте, кам вӑл пурте? Ну, нумайӑшӗ пирӗн ҫӑлтӑрсем пуҫлаҫҫӗ халӑх юррисене юрлама. Анчах та халӑх юррисене юрлама питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесен питӗ интереслӗ тембр кирлӗ. Попса юрлакан Юрӑҫсене Ӑна пурте юрлаяҫҫӗ. Ӑна пурте юрлаяҫҫӗ. Унта темпр ытлах ҫитмест ҫав халӑх юррисене. Мӗншӗн-ха, мӗншӗн? Енчен те композиторсем сахалланса юлчӗҫ пирӗн, ҫыракансем сахал, а халӑх юрри вӑл нумай-ха та пурте илеҫҫӗ те вара илемлетсе юрлама пуҫлаҫҫӗ. Сана мӗншӗн тыткӑнлать вара вӑл халӑх юрри? Мӗншӗн тесессӗн ӑна халӑх кӗтет. Халӑх халӑх юрӑсене вӗсене тахҫанхи юрӑсене юрламалла мӗншӗн тесессӗн вӗсене манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман ҫав юрӑсене юрлас килет. Апла манӑн калас килет сан ҫав ҫакӑнта чӗрере патриотизм пур пулин те? Вӑл та пур пулӗ, тӗрӗс. Чӑваш чӗлхине юрататӑн-и? Эпӗ чӑваш чӗлхине питӗ хытӑ юрататӑп. Малтан эпӗ вот пилӗк ҫул каялла чӑваш чӗлхине вӑтаннӑ. Халь вара эпӗ чӑваш чӗлхипе питӗ мухтанса калаҫатӑп. Мана килӗшет эпӗ яланах хамӑн вырӑс юлташсемпе те яланах чӑвашла калаҫатӑп, вӗсене вӗрентетӗп. Нумаях пулмасть эпӗ Египетра каннӑ, ҫавӑнта та Тольяттирен, Саранскран, Ульяновскран канакансем пулнӑ. Вӗсем чӑвашла пӗлмен, мӗнле чӗлхе вӑл теҫҫӗ. Вара ҫавӑнта эпӗ пурте, пурне те пляжра выртса чӑваш чӗлхисене, чӑваш чӗлхине кӑштах вӗрентрӗм. А, юрисене юрласа патӑн пулӗ-ха? Юрларӑмӑр, дисем парнелерӗм паллах. Аха, питӗ кӑмӑллӑ чӑнах та. А, мен чӑваш эстрады пирӗн халь мӗнле шайра тӑрать? Санӑн мӗнле калас та, эс мӗнле куҫпа пӑхан пирӗн эстрада ҫине? Чӑваш эстрадине нумайӑшӗ ӗнтӗ калаҫҫӗ, вӑл пӗтсе пырать тесе, анчах та эпӗ ун пек шутламастӑп. Чӑваш эстради вӑл яланах пирӗн ҫӗкленсе пырать, питӗ нумай ҫамрӑк юрӑҫсем. Пурте юрлаҫ паллах. Пирӗн ылтӑн сасӑллӑ юрӑҫсем те пур, кӗмӗл сасӑллӑ юрӑҫсем те пур. Эп пока деревянный голос кӑна ҫав. Анчах та пирӗн чувашский шоу-бизнес вӑл, паллах, ҫӗкленсе пырать тесшӗн. Ҫӗклемелле ӑна пирӗн. Ӑна ҫӗклес пулать. Эп анчах пӑхатӑп та, чӑнах та, мӗн ҫамрӑксем аталансах пыраҫҫӗ, пирӗн урасем ҫине пуссах пыраҫҫӗ. Анчах ҫапла, ҫапла тӗрӗсех калатӑп. Эпир хамӑр та аслӑрах юрӑҫсем те сирӗн ҫине пӑхатпӑр та, о, пирӗн ҫамрӑксем пултараҫҫӗ-ха тесе. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ мухтанатӑп ҫакнашкал юрӑҫсем пирӗн шӑтса тухнинчен. Вӗсем юррисем ҫине те, пурнӑҫӗ ҫине те, ҫак эстрада ҫине те урӑх куҫсемпе пӑхаҫҫӗ. Ҫапла? Ҫапла. Хӑвах пӗлен те, кашни кун пирӗн концерт. ДКра кашни кун концерт. Анчах та халӑх ҫӳрет. Халӑх ҫӳрет. Халӑха кирлӗ. Паллах, пуҫтаратӑп, анчах та ӑна ӗҫлемелле. Ӗҫлемелле, паллах. Мӗнле ӗҫлемелле? Паллах, реклама кирлӗ. Реклама пирӗн халь питӗ нумай телевидени, ҫавӑнпа та реклама нумай памалла, организацисем тӑрӑх ҫӳремелле, юлташсем тӑрӑх ҫӳремелле. Пурте пулӑшаҫҫӗ, ҫавӑнпа та, паллах, тулли зал пуҫтаратпӑр. Паллах, Раҫҫей шайӗнче каласассӑн ӗнтӗ артистпа мӗнле калас та ушкӑн ӗҫлет. Унта директорӗ те пур, продюсерӗ те пур, аранжировка тӑваканни те пур, композиторӗ, поэчӗ те эпир ӗнтӗ. Эсӗ вара ҫак мӗнле калас та, хӑвна мӗнле пуҫтаратӑн, мӗнле концертсене йӗркелетӗн, сана пулӑшакан пур-и? Е хӑвна хӑв эс продюсер, хӑвна хӑв эсӗ директор, хӑвна хӑв эсӗ композитор, хӑвна хӑв эсӗ поэт? Ну, пӗрремӗшӗнче ман администратор пур. Вӗсем виҫҫӗн. Билет сутакансем вӗсем виҫҫӗн. Вӗсене тоже ман тавтапуҫ калас килет. Анчах та композитор эп хам, продюсер эп хам, стилист эп хам, хам костюмсене суйлатӑп, концерт кунӗсене хамах йышӑнатӑп. Паллах, хам тӑватӑп. Анчах та пӗрремӗш вырӑнта ӗнтӗ вӑл билет сутасси артистшӑн тоже. Ҫавӑнпа та вот виҫӗ ҫын манӑн ҫавӑн пек ӗҫлеҫҫӗ. Эпӗ вот халь шутланӑ тӑрӑхин хам та концертсем ирттеретӗп те ӗнтӗ. Пирӗн халӗ телевидени, интернет ҫапла. Халӑх пирӗн кӑштах килтен тухасшӑнах мар пулмалла, е? Е эп тӗрӗс мар калатӑп. Ну-ка ҫак шухӑша мана кӑштах ӑнлантарса пар-ха. Тен, ҫамрӑксем урӑхларах кураҫҫӗ? Ытларах, паллах, ӗнтӗ пирӗн халӑх, чӑваш халӑхӗ вӗсем кану кунӗсенче яла каҫ. Ҫавӑнпа та ытларах эпӗ концертсене кӗҫнерникун тума тӑрӑшатӑп. Вара ун чухне халӑх пуҫтарӑнать-ха ӗнтӗ. Ун чухне халӑх пуҫтарӑнать. Данила, ман татах тепӗр ыйту парас килет. Санӑн ҫак вот пирӗн Чӑваш Республикинче авторитетлӑ юрӑҫсем пур-и? Эсӗ кам хыҫҫӑн сан утас килет? Сан кампа пӗрле пулас килет? Эсӗ вӗт-ха ҫамрӑк юрӑҫ, анчах пуҫлатӑн. Хӑш-пӗр чухне чӑнах та аслӑраххисем ҫине те пӑхмалла. Ман питӗ ыйтас килет. Чӑваш эстрадинче мана, паллах, ҫакӑн пек артистсем килӗшеҫҫӗ. Людмила Семенова, ӑна питӗ ман питӗ ӑна килӗштеретӗп, яланах хамӑн концертсене чӗнетӗп. Кайран ҫамрӑккисенчен эпӗ ӗҫлетӗп Полина Борисовӑпа, Ирина Шинжаевӑпа, Алексей Андрей Шадриковсемпе тата Петр Ермолаевпа. Ӑнланмалла. Раҫҫей шайӗнче сана мӗнлерех артистсем килӗшеҫҫӗ? Раҫҫей шайӗнчен мана нумайӑш артист килӗшеҫҫӗ, анчах та ман пӗр юрӑҫпа дуэт ҫырас килет. Кампа? Вӑл Ирина Аллегрова. Ой-ой, тӗлӗнтерсе яратӑн. Мӗншӗн Аллегрова? Мӗншӗн тесессӗн унӑн питӗ хытӑ энергетика, вӑл сцена ҫине тухать те хӑйӗн сассипе пӗтӗм халӑха, пӗтӗм халӑх чунӗсене илет. Аллегрова вӑл мана хама та питӗ килӗшет, чӑнах та ӗнтӗ, мӗнле калас та, вӑл сасӑпа ӗҫлеме пӗлет. Данила, эс хӑвӑнне сас пур тесе шутлатӑн-и? Тӗрӗссине кала. Ман сас пулма ҫук тӑкки те, анчах та эп чунпа юрлатӑп. Ҫавӑнпа та чунпа юрласассӑн ман шутпа эс халӑха илме пултаратӑн. Ай, пӑх-халӗ вӑтанмасӑр тӗп-тӗрӗссине каларӗ. Эп ҫак шухӑша ыйтас килчӗ чӑнах та. Эстрадӑра сас вӑл пысӑккӑ та пулать, пӗчӗккӗ те пулать. Анчах та эсӗ чунпа юрлатӑн пулсассӑн, халӑха ӗнентертӗн пулсассӑн, ну, эп шутлатӑп та, эс чӑнах та ӗнентеретӗн. Эсӗ ак ҫапла санӑн энергетика пур, санӑн чӗре тапать, чун ӑшши те пур, санӑн савӑнӑҫлӑхӗ те пур, санӑн, мӗнле калас та, тунсӑхлӑхӗ те пур. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ ҫакнашкал ҫамрӑксем пирӗн. Ох, маттур та маттур! Но тепӗр юрӑ итлесе пӑхар пулӗ? Мӗнле юрӑ? Паллах. Чӗрери юрату Нихӑҫан та сӳнеймӗ тесеччӗ ялан Асӑмри сан яту. Пӗрлештерчӗ пире туйӑмсем пулнӑран Арканчӗ юрату. Эс туймастӑн епле ыратать ман чӗре, Тунсӑха пытарса эп йӗреп ҫӗрепе, Юннипе киленсе эс ҫӳрен кунӗпе. Каҫараймӑп сире, каҫараймӑп сире, Эс туймастӑн епле ыратать ман чӗре, Тунсӑха пытарса эп йӗреп ҫӗрепе, Юннипе киленсе эс ҫӳрен кунӗпе. Каҫараймӑп сире, каҫараймӑп сире. Халь ӑҫта-ши вӗсем? Эс каланӑ ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсем алхастарчӗҫ ҫилсем. Вӗҫсе кайрӗҫ таса та ҫутӑ ӗмӗтсем, арканчӗ юрату. Эс туймастӑн епле ыратать ман чӗре, Тунсӑха пытарса эп йӗреп ҫӗрепе, Юннипе киленсе эс ҫӳрен кунӗпе. Каҫараймӑп сире, каҫараймӑп сире, Эс туймастӑн епле ыратать ман чӗре, Тунсӑха пытарса эп йӗреп ҫӗрепе, Юннипе киленсе эс ҫӳрен кунӗпе. Каҫараймӑп сире, каҫараймӑп сире. Эс туймастӑн епле ыратать ман чӗре, Тунсӑха пытанса эп йӗреп ҫӗрепе, Юттипе киленсе эс ҫӳрен кунӗпе. Каҫараймӑп сире, каҫараймӑп сире, Эс туймастӑн епле ыратать ман чӗре, Тунсӑха пытанса эп йӗреп ҫӗрепе, Юттипе киленсе эс ҫӳрен кунӗпе. Каҫараймӑп сире, каҫараймӑп сире. Golden Flash даже ушкӑнӗ сире валли юратса. Спасибо. Данила! Эсӗ авланман пулӗ? Хальлӗхе эпӗ авланман. Ну, юрать-ха, апла лӑплантартӑн. Ҫамрӑк хӗрсемтен пӑхаҫҫӗ пулӗ те. Савӑнса кулсах ячӗҫ пулӗ. Артиста мӗнле калас та, вот хумпа пӗрле юнашар ҫын тупмашкӑн мӗнле калас та ӗнтӗ, йывӑр пуль ӗнтӗ. Е хӗрсем сан хыҫҫӑн черетпе ҫӳреҫҫӗ? Пӗлесен Августа, мана мӗнле хӗрсем килӗшеҫҫӗ? Мӑнтӑррисем, пӗчӗк куҫлисем, кӗске ураллисем мана килӗшмеҫҫӗ. Анчах та мана чунлӑ хӗр кирлӗ, мана ӑнланакан хӗрлӗ. Мӗншӗн тесессӗн артистпа питӗ йывӑр пурӑнма. Яланах концертсем, яланах таҫта тухса каймалла. Мана кӗтекен хӗр кирлӗ. Ой-ой, Данила, ку пирӗн передача халь эпир чунтан Данилӑна авлантарма пуҫлатпӑр. Халь пирӗн ку каҫхи тӗлпулу пулмарӗ, каҫхи паллашу тесе ят пама пулать. Ну, юрӗ, ӑнланчӗҫ пулин те, курчӗҫ пулин те. Данила, питӗ пысӑк тав пирӗн патӑра ӳркенмесӗр хӑнана килнишӗн. Паллах, кая юлса килтӗн-ха ӗнтӗ, ну, юрать ҫӑлтӑрсене кӑштах кая юлмашкӑн та. Ай, Данила. Тавтапуҫ чӗннӗшӗн Августа питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗнпе ҫакӑн пек калаҫса лармашкӑн. Питӗ пысӑк тав, Данила. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен. Ырлӑх, сывлӑх, телей. Тепре тӗл пуличчен.